best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe riba un dushi djoweps 5 di februari. Ami ta Jenny Ray Derricks y manera semper pa mi ta un placer pa comparti cu bosonan tur e noticianan di mas importante y relevante pa e dia di awe y tur esakinan na un solo lugar y tambe incluyendo educativo y temanan cu ta marca un diferencia positivo. Cora bo por follow nos ariba nos social media, nos ta riba canal uh, di cable 432 y YouTube page y Facebook page di Canal 90. Ata aki nos titularnan pa awe. Ibiza, cu den pasado tata conoci como Idefre, a cumpli 50 aña di existencia. Y e paisnan di Argentina y Brasil ta supera expectativa, segun ATA. Y segun parlamentario Rocco Chong, bodycam lo no stop criminalidad. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, entre otro aliado di Maduro, Alex Saab, deteni na Venezuela. Y tambe Ryan Routh condena na bida largo pa intento di asesinato di presidente Donald Trump. Y nos ta bay tambe pa loke ta trata Minnesota, administracion di Trump lo saca 700 agente di ICE. Tur esaki y mucho mas nos lo tin awe tambe nos noticia educativo y positivo. Y pa loke ta trata educativo, nos tin awe e arte di baranca mas bieu conoci no mundo descubri na Indonesia y tambe nos seccion positivo unda cu Italia ta haciendo arte accesibel pa hende ciego. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia di awe. Nos a menshoná dia 5 di februari, awe, ta un dia hopi spesial pa tur trahadó di, di Ibisa, antes konosí komo Idefre. E aña aki ta kumpli 50 aña di eksistensia. E instituto aki a traha duro pa halsa deporte i aktividatnan físiko na Aruba. Will Erasmus di Ibiza ta konta un poko di e historia i vishon ku tin. Sinku di februari eigenlijk ta un dia masha special. Un dia ku nos ta selebrando sinkuenta aña di Idefre Ibiza. Un kaminda unda nos ta kuminsá eigenlijk di un sueño chikito, un sueño chikito, anto el a bira den un movimento nashonal pa Aruba den e parti di salud i aktividat físiko. Desde su fundashon, promé Idefre i mas despues Ibisa, nos a keda traha duru pa asina promové aktividat físiko i salud na Aruba. Nos ta keda fiel si na nos mishon, kual ta promové un estilo di bida saludabel i aktivo pa prevení malesanan króniko no transmisibel i pa kontribuí na un mihó kalidat di bida na Aruba. Nos vishon ta klaro, un Aruba aktivo i saludabel. Awe eigenlijk nos ta kinan, nos ta honra eigenlijk tur esnan ku a hasi esaki posibel, kual ta nos fundadornan, nos eks dirigentenan, direktivanan, trahadónan, partnersnan, boluntarionan. Sin boso e milestone aki eigenlijk no tabata posibel. Pero nos selebrashon no ta solamente riba pasado, pero tambe riba futuro, loke ta bai bin. Ke men ban sigui traha huntu pa asina nos por brinda Aruba actividad fisico y pa nan ta saludabel. Nos lo tin algun actividad na caminda, nos ta den pleno planificacion pa cu esaki, hunto cu Ministerio mas cu claro, pero mi kier a pidi boso pa boso ta pendiente di nos medianan social. Si boso ta pendiente caba, boso por a ripara algun. Actividad of algun informacion cu a sali padilanti caba, unda ta conta un tiki di Idefre y Ibisa, kico nos ta tabata haci y kico nos ta bin ta haciendo. Caminda cu tambe lo nos bay duna informacion di tur e otro actividadnan cu nan na caminda pa asina boso por join den e celebracion di cincuenta aña di Idefre y Ibisa. Mi kier a gradici eigenlijk Minister pa e momento aki y tambe n'e sosten continuo na nos trabou. Na mes momento eigenlijk mi kier a haci uso di e oportunidad aki tambe pa por a presenta e logo di 50 aña di celebracion di Idefre Ibisa y entrega esaki na Minister den manera simbolico pa asina nos por stimula e siguiente generacion pa asina tambe sigui brinda Aruba y sigui traha pa un Aruba mas saludabel y activo. Minister di Deporte, Gerlin Cruz, tabata presente na e ocasion aki y a hiba palabra pa felicita tur esnan cu a contribui na e desaroyo di e organisacion cu a logra di ta unda ta awe. Señora Cruz tambe a amplia riba importancia di deporte y actividad fisico pa comunidad. Tur esnan ku a forma parti di e desaroyo di lokual ku ta e organisashon aki ultimo sinkuenta aña. Un inisiativa òf un, mi ta kere un inspirashon ku a biba den pasado desde añanan setenta di eks politikonan ku a wak e importansia di deporte den nos komunidat. Den e kaso aki tempu ei Minister Hendrik Croes ku a tuma inisiativa pa inisiá ku un afdeling pa ku maneho di deporte na Aruba. Mi por imaginá mi mes, sei ta promé ku mi mes un tempu ku ami mes a nase, ku e tempu ei tabata un inisiativa algu grandi pa Aruba, pasobra Aruba no tabata konosé un maneho di deporte, no tabata konosé un departamento, pero sí tabata biba e nesesidat i inspirashon ku nos komunidat mester ta aktivo deportivamente den moveshon pa ku nan salud i rekreashonalmente tambe i nos muchanan na nos skolnan. Lokual nos ta wak den e trayektoria di ultimo sinkuenta añanan, e aktividatnan aki a keda tambe komo e aktividatnan primordial, aktividatnan interesolar entre nos skolnan, pero tur esaki sigui desaroyá. I ku añanan, si mi no ta ekiboká, e oriná na aña 1982, ofisialmente a instituí un departamento spesífiko ku ta IDEFRE i esaki a karga e maneho di deporte pa Aruba den nòmber di gobièrnu pa hopi aña te ku último na aña 2012, si mi no ta ekiboká, nos a kambia i nos a bira ofisialmente IBISA. Awe un tim grandi presente ku diariamente no solamente ta atendé akinan den ofisina ku boso trabounan, pero tambe boso ta sali efó i atendé ku tur grupo di tur edat i di tur organisashon pa lokual ku ta nan aktividatnan di moveshon i salud na Aruba. I mi tin ku gradisí tur di boso, esnan ku aktualmente ta aktivo, pero esunnan ku tabata aktivo tambe den e último sinkuenta añanan. Tur e eks direktornan ku a yuda karga, tur e esnan ku ya kisas a baha ku penshun pero nan tabata parti di ful e proseso unda ku nos e departamento ta aki awe. Pero algo hopi importante ta pa nos realisa ku e mentalidat na Aruba tambe a kambia ora ta yega na deporte i nos kier p'e kontinua na kambia. No solamente e komunidat aki a bira mas, ban pone asina, aware di ku nan mester move, ku nos ta importante pa salud, pa tin moveshon, pa tin aktividat, pero tambe poko poko nos ta realisa ku deporte ta krea abilidatnan pa nos ciudadanonan bira un miho ciudadano pa pais. Anto esaki ta algo cardinal pa nos garantisa structuralmente den locual cu ta nos sistema escolar pero tambe den nos comunidad. Den otro noticia, Latinoamérica ta keda un mercado importante pa ata. Segun CEO Ronella Cruz, Argentina y Brasil a supera expectativa cu ta tin mustrando crecimiento fuerte den e yegada di turismo. Y p'esey ata lo sigui duna atencion n'e mercadonan aki den e plan di turismo 2026. Parti di e maneho di turismo y loke nos ta Inclui tambe e ora como tal den nos planesnan y e ta inclui den plan di presupuesto pa binti binti seis. Y den contexto aki ta bon pa señala cu aña pasa Latinoamerica entre otro a gana hopi tereno, ta ta tin el a surpasa meta stipula cua crecemento y el a cera cu 27 por ciento di crecemento compara cu binti 24. Pues hopi fuerte mercadonan cu netamente nos ta kia pa crece a mustra e crecemento tambe. Pensando aki riba e calidad di turismo cu bo ta atrae y cu bo ta trece aki na bo pais, e mercadonan ey ta ta Argentina, Brazil y Chile. Pero Argentina cu Brazil sigur a a surpasa tur tur expectativa. Esey ta sigui ta e ora e tendencia cu nos ke mira e aña aki. Latino America nos ke mira un crecemento dje nan di 9%. Awor den su totalidad en berdad nos ta sigui e strategia di purba di pusha otro mercadonan nan representacion den e total di esnan cu ta bishita. Nos ke mira e mercado di Latino America crece ora cu 9%. Esey ta pone na mas o menos un 250 mil bishitante e aña aki. Y nos ke mira un Europa tambe cu ta sigui crece. Europa a crece aña pasa cu mas o menos un 3%. Y nan mi ta kere tin mas oportunidadnan cu nos tin cu sigui explora. Nos ta mira cu Hulanda a subi aña pasa, pero por ehempel, y Alemania tambe por cierto, pero por ehempel un Inglatera no a subi. Despues di e e parti di British Airways cu no ta bula mas pa Aruba, bo ta mira cu ainda nos tin tereno pa recupera eynan. Y nos ta sigui explora mercadonan basta nobo den e region eynan. Pues esey ta sigui ta parti di e trabou tambe. Claro Merca mester keda stabil. Merca ta un mercado fuerte pa nos, nos mercado primario. Y si mi mira aña pasa un 3% di crecemento ta locual Norte America a crece a cera aña cune y esaki ta bin grandemente door di un crecemento di Canada. Anto crecemento tambe mas modera for di e mercado Mericano, cu ta loke nos ta kere ta saludabel tambe pa asina otro mercadonan gana mas tereno tambe, papiando aki di diversificacion. Segun CEO di ata, Ronella Cruz, e merkado di Latinoamérika lo sigui keda den e focus di e plan di merkadeo binti binti seis. Ata lo pone énfasis riba Brasil, Argentina, Chile i Perú. Colombia ta mustra stabilidat, pero no nesesariamente kresimentu. Sinembargo, ata ta sigui traha pa asina logra mas buelonan kompletamente nobo pa Aruba. E plan ta keda básicamente mesun kos, klaro ku otro komponentenan, pero e e den liñanan grandi e ta pa bo mira e kresimentu bin for di Argentina, for di Brazil i for di Chile. Chile tin mester di mehorashon, meskos ku Peru tambe tin algun oportunidat, pero Chile sigur, mirando e perfil tambe di e bishitante, einan nos ta bai pone hopi mas enfoke aña aki tambe pa mehorá e resultado ku nos a mira aña pasá. Pues einan tin tin ainda espasio pa mehorashon. Un Colombia lo tende diferente notisianan di di Colombia, kisas servisionan aéreo nobo, i esaki ta mas bien enfoká riba diversifikashon den Colombia mes, pero por lo general pa Colombia nos ta mira ku nos lo deseá stabilidat. Pues no necesariamente crecemento pa riba nivel turistico mester bin di Colombia, pero nos kier mira mas e crecemento for di Latinoamerica, for di Argentina, Brasil y Chile, cu ta duna nos un perfil di bishitante hopi atractivo. Y aki mi ta pensa riba manera mi a indica mercadonan completamente nobo y algun no nobo, pero mi a yega menciona den pasado Suiza, cu ta uno. Ku si nos logra esei, nos ta e ora ei nos a logra añadí un aerolínea nobo tambe pa Aruba. Pues e ta un trayekto ku no a kuminsá awor, a kuminsá dos aña pasá, kaba e kontaktonan ei i nos ta sigui traha riba esei. Si nos logra esei, nos tin un buelo direkto, si ta pa nos, for di Zurich. Suisa, i nos lo tin e ora ei un bon konekshon ku ta permití nos amplia e merkado italiano i aleman pa medio di e konekshon aki. Pero banda di esei tin otro papianan tambe, diálogo ta tumando lugá ku otro aerolíneanan pa asina eksplorá merkadonan kompletamente nobo pa Aruba. Pa loke ta trata e proyecto di body cam, Parlamentario Rocco Chong a indica cu tin un ley cu ta regla e uzo y cu tin base legal pa implemente. Segun Chong, e proceso tabata uno extenso y a inclui participacion di sindicato spa. E intencion di Body Camp ta pa mehora calidad di trabou di polis y pa tin claridad riba loke a pasa den situacionnan specifico, pero no pa stop criminalidad. Ei ta regla. Si esei no ta e kaso lo nos no a bai over na kumpra. Ke men tin konsehonan hurídiko ku ta indiká ku e base legal ta eksistí. E ta un proseso ekstenso ku partisipashon entre otro di sindikato di polis tambe, pero hopi importante ku partisipashon di profeshonalnan di kuerpo polisial mes. Anto e intenshon tras di e bodycamsnan aki ta obviamente pa elevá seguridat. pa e polisnan mes y obviamente tambe ora algo pasa bo por wak di bia pasobra bo tin imagennan momento di kico a sucede. Mester bisa si e body camerasnan e por tin un efecto manera nan ta bisa deterrent ke men e ta bay influencia e comportacion di un ciudadano na momento ke sa ku e polis tin su bodycam e ta filma, pero e no ta bai evitá kriminalidat di tuma lugá. Mi kier keda enfatisá riba e parti ei. Pensa e bodycam ei ta bai evitá ku kasonan lamentabel manera siman pasá por ehèmpel ta sosodé. Esei no ta e kaso. Mi mester bisa ku bodycamsnan a wòrdu kumprá. E último informashon ku nos mes a haña di Alto Komisario den Parlamento, dus despues ku mi tabata minister, ta ku e proyekto piloto a kuminsá. Nan ta bai hasi e proyekto piloto aki den diferente distriktonan i nan ta bezig ta regla tambe e prosesonan interno. Pasobra esei ta importante, e base legal t'ei, pero obviamente internamente den kuerpo polisial mes bo mester tin bo prosesonan tambe reglá kon e agente polisial ta traha ku e bodycam ora e yega warda, unda e ta pone esaki. Obviamente tambe bo pa garantisa privacidad e imagennan con bo ta store esakinan, con bo ta warda nan etcetera etcetera. Kimen esey Alto Comisario a brief nos cu nan tabata bezig cune y e ta awor aki warda pa wak ki ora nan ta bay ehecuta esaki den full cuerpo policial. Tambe el a indica cu no solamente e situacion di bodycam ta un preocupacion pa cuerpo policial, sino tambe diferente materialnan necesario pa polis. Señor Chong ta lamenta cu Minister di Finanzas a corta fondo den Husticia y Social, ku ta afektando departamentonan ku mester mas apoyo pa ehersé nan trabou efektivamente, segun parlamentario Roca Chong. Sigur ku si, i no ta solamente e parti di bodycam, e material en general, e parti di personal tambe. I pa e motibu aki mes nos a lamentá ku nan a kòrta, entre otro den hustisia, pero no ta den hustisia so, den e parti sosial tambe. I e kòrtamentu den e sektor sosial foral Ta na final di dia e konsekuensia ta mas trabou tambe, mas kasonan pa kuerpo polisial den e kaso aki, dus den den e parti di hustisia. I p'esei nos ta lamentá esaki. Obviamente nan tin skarsedat di personal, nos no sa si tin klasnan nobo ta bai kuminsá, kual mester ta e kaso ku tabata planifiká tambe kaba den presupuesto binti 25, pero a hasi un rekorte den presupuesto binti 25 den binti 26 ta meskos. Punto mas lamentabel ta esei ta e realidat politico cu nos ta biba aden, preguntanan cu nos ta haci no ta wordo contesta. Reunionnan den comision, nos no ta presidi e comision aki, no ta wordo yama tambe. December, cu tur respet pa e presidente di e comision di husticia, señor Hart den e caso aki, nos a planifica tur e reunionnan cu nos lo kier yama na comienzo di e aña aki, te dia djawe yun di e reunionnan cu nos a planifica en todo caso a wordo yama. Dus, ya, p'esei mes, no, nos, nos lo sigui di nos banda, obviamente, hasi pregunta, trese informacion den medionan di comunicacion, manera nos a hasi awor aki, pero e realidad ta cu preguntanan no ta wordo contesta ni riba papel, ni den reunionnan mes. Ora e minister bin, e ta, e ta, e ta na bo un, e ta conta bo un storia, Na mi pone asina sin ègt kontestá e pregunta i esei nos ta lamentá en todo kaso. Mi ta kere no ta solamente na nos si, mi ta kere kon kon mi tabata traha ku sindikato di polis e tempu ei tur djabièrnè nos tabata reuní i mi ta kere si esaki ta un proyekto pero asina tin mas proyekto tambe. Exco Demsa tin proyekto di kamarasnan, kontraktnan ta wòrdu será pa bo garantisá ku e proyektonan aki ta proyektonan duradero ku mantenshon tur kos. Kontraktnan aki ya tambe a kaduká kaba, nos sa esei, entre otro esun di radar pa mantenshon di radar. Kosnan ku mester wòrdu prolongá i nos ta lamentá ku esaki no ta tumando lugá, ku tur e konsekuensianan ku esaki ta bai trese kuné. Mi mester rekordá tur hende ku e gobièrnu aki tin un aña kaba na mando, en ora aki poko tempu nos bai wak radarnan ku ta den mal mantenshon, ku no ta funshoná, e no ta e gobièrnu ku a sali a laga esaki pasobra Tur e plakanan aki a wòrdu lagá, nan a kòrta den e presupuesto di hustisia ku tur e konsekuensia ku esaki ta trese kuné. Ke men, i nos ta lamentá esaki en todo kaso. Oyentenan recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. I tambe New India Assurance ku diferente seguronan pa asina bo por tin e trankilidat ei pa bo mes i bo famia. Cuts and Curve habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi ku diferente packagenan pa asina bo por apliká awe mes pa bo kuminsá ku bo movishon pa e mihó salud. I tambe Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa asina bo buska sea bo pan, bo wrap. wrap, bo pizza, tur ku e balans perfecto di proteina y berdura. Laga nos bai un break y ora nos bin back nos ta continua ku nos noticianan internacional, entre otro ku e aliado di Maduro, Alex Saab, ta deteni na Venezuela, asina e funcionario mericano a bisa. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y ora cu den bo dia bo tin cu tuma un break y bo por haci esaki na Coffee Break y busca bo coffee cu nan ta roast aki mes na Aruba. Y nan tin coffee beans nan for di ocho diferente pais. Bo pasa nan y scoge esun di bo gusto. Setar tambe, awor aki cumpliendo 40 aña y den su celebracion e ta recordando bo pa bo download nan app, sea esun di Setar of di Pay.away, pa asina bo keda semper den comunicacion. Y tambe Optica Moderna ofreciendo tambe e servicio Vap Vap. Bo por haci bo test di bista, busca bo lens, bo bril di solo, bo bril di bista. Yama nan y haci un cita awe mes. Laga nos kontinuá ku nos notisianan internashonal. I manera nos a menshoná, e aliado di Maduro, Alex Saab, ta detení na Venezuela. Esaki tabata ayera, unda ku Alex Saab, empresario kolombiano venezolano i aliado di, di eh, presidente Maduro, a keda arestá na Venezuela den un operashon konhunto ku ta enbolbí e forsanan legal di Merka. Batayanan legal di hopi tempo ta mustra ku outoridatnan merikano a akusá Saab di a saka alrededor di 350 mion dòler for di Venezuela promé ku su klemensia di 2023. Un ofisial di Merka a bisa ku Saab di 54 aña ta spera di wòrdu ekstraditá pa Merka den e próksimo dianan. E operashon ta señalá un nivel nobo di kooperashon entre e enforsamentu di lei merikano i venezolano bou di presidente interino Delcy Rodriguez, kende a kita Saab for di un puesto di minister luna pasá. Funshonarionan venezolano no a konfirmá ni nenga e detenshon. La confirmación de la captura del polémico empresario colombiano Alex Saab en Venezuela. El Servicio Bolivariano de Inteligencia ya lo tiene en su poder y no se descarta su extradición a Estados Unidos. En los últimos días, tras la operación de captura de Nicolás Maduro por parte del gobierno Trump, Saab había sido retirado del Ministerio de Industria y Producción Nacional por la presidenta encargada, Delcy Rodríguez. Alex Saab es un empresario colombiano acusado de lavado de activos que construyó negocios al amparo del chavismo. varios de ellos relacionados con operaciones del petróleo venezolano, y es considerado uno de los principales operadores financieros cercanos al régimen de Nicolás Maduro. Fue capturado en 2020 en Cabo Verde, posteriormente extraditado a Estados Unidos para enfrentar cargos federales y quedó en libertad en diciembre de 2023 como parte de un canje de prisioneros entre Estados Unidos y Venezuela. Y den otro noticia, Ryan Routh condena na bida largo pa intento di asesinato di Donald Trump. Asina mes, Ryan Routh a keda sentencia na bida largo den prison ayera pa e intento di asesinato di Donald Trump na su club di golf na Florida na 2024, algun siman prome cu el a wordo reelegi como presidente. Hues di distrito di Merca, Aileen Cannon, a dicta e sentencia na Fort Pierce. Fiscalnan a bisa cu Routh a planea e atake pa lunas. A sigui movecion di Trump y a laga atras armanan, municion y un carta cu ta delinea su intencionnan. Un agente di servicio secreto a mir'é skondí serka di e golf course i a habri um, tiro, loke a pone ku Routh a hui. Un hurado federal a konden'é riba sinku akusashon aña pasá i su abogado a bisa ku e tin planeá pa apelá, miéntras ku fiskalnan a yama e susedido un kòmplòt serio i peligroso pa e demokrasia di Merka. I'm David Fisher. I'm a reporter with the Associated Press. I'm here at the Fort Pierce Federal Courthouse where Ryan Ruth was just sentenced to life in prison for attempting to kill President Donald Trump in 2024, just months before he was reelected to office. When Ruth was allowed to speak on his own behalf, uh, he actually had a 20 page statement that he was planning to read to the court the judge basically cut him off, especially since a lot of it was irrelevant to the case, had to do with uh, the war in Ukraine, uh, the situation with Israel and Gaza, China and Taiwan. And the judge basically shut that down and said, if it's not relevant to the case, she wasn't really interested in hearing it. Um, at that point, Ruth went on to to again reiterate what his defense attorney had been saying that he's at his core a good person, that he was a business owner, that he at one point employed over 100, 100 people, um, that he provided jobs for people, that he took care of his workers, that he did things to benefit and help the community. She's the judge. Um, she's well within her prerogative to express her opinions. And the question of the defendant's character is pertinent in her calculation of what an appropriate sentence would be. So I don't want to criticize the fact that um, she drew her own conclusions. I just disagree with them. The judge pointed out that his plot to kill uh, then candidate Trump was deliberate and evil, um, that he wasn't a peaceful person, that he wasn't a good person, and she gave him life in prison. E administracion di Trump lo saca 700 agente di ICE for di Minnesota. E administracion di presidente Trump a anuncia cu e ta retirando alrededor di 700 oficial di enforzamento di inmigracion federal, esta ICE, for di Minnesota, lagando mas o menos 2.000 agente ainda den e estado. Hefe di frontera di Cas Blanco, Tom Homan, a bisa cu e reduccion ta refleha mehoracion di cooperacion entre autoridadnan federal y local. El a yama e mision exitoso y a bisa cu e enforzamento lo sigui. Given this increase in unprecedented collaboration, and as a result of the need for less law enforcement officers to do this work in a safer environment, I have announced effective immediately, we will draw down 700 people effective today. My goal with the, with the support of President Trump is to achieve a complete drawdown and end this surge as soon as we can. But that is largely contingent upon the end of the illegal and threatening activities against ICE and its federal partners that we're seeing in the community. Uh, we want to get back to the, the normal operational footprint here. But that depends on the people out there putting up illegal roadblocks. That depends on people that want to intimidate and interfere and, and put hands on ICE officers. Tone down the rhetoric. Stop violating the law and impeding and interfering with us, and the drawdown be quicker. We're not surrendering our mission. We're not walking away from our mission. We're just making this more effective and more smart. This is smart law enforcement. Smart law enforcement makes it safer. And let me be clear President Trump fully intends to achieve mass deportations during this administration, and immigration enforcement actions will continue every day throughout this country. President Trump made a promise, and we have not directed otherwise. E operashon na Minnesota a enfrentá oposishon eh, di e lokalnan basta fuerte, loke a lanta protesta i krítika. E ofisialnan di Minnesota ta bisa ku e retiro parsial ta un komienso, pero ta pushando pa un retiro mas grandi i mas lihé di e agentenan federal. I, I, the 700 drawdown, okay, I see it's a positive step, but uh, we need a, two more steps and get them out of here completely. I'm happy to see uh, that, that that's happening, but it's not it's not enough. Um, you know, there's so little credibility in anything the Trump administration says. It's, there's so much misinformation. How can you trust it? Um, you don't, basically. I'm, I'm, I feel proud that the uh, civil disobedience and the peaceful protests have brought this about. Get out! Get out, loser! Oh, it's not enough. I don't know if any of this will be enough, but it's a step in the right direction. We just dropped off food help with our daughter at grade school by here, and the all the food and everybody, all the volunteers there help, are helping families that won't go out. There's 40% of their population that won't go to school. We cannot sustain this. It just cannot. The first thought is, yay, that we're getting fewer enforcement officers in our community, but my second thought is they're just going to be redirected to terrorize another community. So it's sort of like it doesn't make me feel good. And so if the quantity goes down, great, but the quality of the enforcement is still here and they're still using basically the same tactics as they have used, so nothing's really changed. They're going to wear body cams, but they'll probably never let us see the body cam footage, so I don't know what that does for us. E Washington Post ta bisa cu lo kita un tercera parti di su personal den tur departamento. Ayera, e noticiero mericano di Washington Post, esaki ta propiedad di e fundador di Amazon, esta Jeff Bezos, a bisa cu e lo kita mas o menos un tercera parti di su personal den tur departamento, citando perdidanan financiero continuo y cantidad di lector cu ta bahando. Redactor ehecutivo Matt Murray a anuncia e cortamento aki durante un reunion di personal. E noticiero lo cera of reduci den varios area, incluyendo deporte, cobertura di buki y podcast, mientras ta reduci reportahe local y internacional. The Washington Post, owned by Amazon founder Jeff Bezos, began widespread layoffs on Wednesday in a move that would drastically shrink the size of the newspaper. That's according to a recording of a company wide call shared with Reuters. A spokesperson for the newspaper said the cuts will impact a third of all employees. Executive editor Matt Murray told employees the reductions will hit international, editing, metro, and sports desks. The announcement comes just days after the paper scaled back its coverage of the 2026 Winter Olympics amid mounting financial losses. News outlets have struggled for years to maintain a sustainable business model in the digital era, and the Post is undergoing wrenching changes to readership and revenue. Last year, it made changes across several business functions and announced job cuts. Bezos, who bought the newspaper in 2013, had previously said he would preserve the Post's journalistic tradition, but has also warned that there would have to be change too. In recent years, the Post has clashed with some of its journalists. Reporters criticized Bezos after the newspaper decided not to endorse a candidate in the 2024 US presidential election. More than 200,000 people canceled their digital subscriptions as a result. They write very untruthful stories. So I did it with the Washington Post. US President Donald Trump was a critic of Bezos during his first term in office over what he called unfair coverage by the Post. But in March last year, he praised Bezos, saying he was doing a real job with the publication. E demas noticia internacional, un erupcion solar fuerte ta causa un apagon di radio na Africa. Esaki ta un erupcion solar, manera ta bisa na ingles un solar flare poderoso uh, di X4.2. A erupciona for di e mancha solar Region 4366 ayera. Esaki ta strobando comunicacion di radio di frecuencia halto den e partinan di Africa y Europa. E mancha di solo aki, cu ta creciendo lihé, a produci decenas di erupcion recientemente, incluyendo varios evento fuerte di clase X. Cientificonan ta categorisa solar flares pa pa intensidad, esta A, B, C, M y X, cu cada letter ta representa un aumento di dies biaha den produccion di energia. E X-class ta esun di mas fuerte e ora. Dus bo tin A, B, C, M y X cu ta esun di mas fuerte. Pronosticonan di Merca a adverti cu e blackoutnan di radio por dura algun minuut te cu algun oranan y a emiti un vigilancia di tormenta geomagnetico menor. Un coronal mass ejection por pasa serka di tera den e próksimo dianan, potensialmente kausando fluktuashon kòrtiku den e ret di koriente i ourora mas briante, ounke ta antisipá ku mayoria di e impakto lo pasa banda di nos planeta. E siguiendo ku mas notisia lokal, segun direktor di AZV Edwin Jacobs, E servicio di dokter di cas na Aruba ta canando bon. Te aña pasa e presion no tabata halto y actualmente Aruba tin un total di 50 dokter di cas, loke ta suficiente pa cubri e necesidadnan di azv. Loke ta trata dòkter di kas e e preshon aña pasá no ta dje grandi ei no. Mi ta bisa ku nos a traha ya na binti 24 un un position paper den kual nos a mustra kon nos kier sa desea di laga e kantidat di dòkter di kasnan oumentá. Hunto ku IMSAN i i hospital a bin dos huisartsen onder één dak, es es yama HUD-nan. I tambe nos a habri na binti binti, 2024, dos asina yama nulpraktijknan na Noord, entre otro ku dòkter Martes i dòkter Kelly. Intenshon tabata ku nos ta bai ta redusiendo e kantidat di dòkter di kasnan òf kantidat di di pashèntnan pa pa konsultorionan. Nos tabata ta rònt di 2370 segun mi òf 380. Direkshon ta ta bai nos bai den direkshon di 2000, 2100 i algu, no? Pues nos tabata nos tabata riba bon kaminda pa esei nos a fortifiká e e e e e dòkter di kasnan tambe ku ku POH di salú mental i a kapasitá esnan ku ta e POH-nan ku ta tin kaba kapasitá mas. Aña pasá nos a kuminsá tambe ku 15 otro POH nobo dus pa otro aña dòkter di kasnan kasi tur lo mester tin un POH esei ta yuda baha e preshon ariba e servisio di dòkter di kas. E aña kinan, awor kinan nos ta na 50 dòkter di kas, hunto ku esun di hut nos tin 50 dòkter di kas disponibel, i esei ta nifiká nos ta un promedio di 2.000, 2.200 asegurado pa dòkter di kas. I e aña kinan nos ta bai ta pusha pa nos habri un dòkter di kas mas aserka, nos ta yama nul Praktijk, dus ta kuminsá, nos no un dòkter di kas ku ta tuma un práktika, un konsultorio over, pero un ku ta kuminsá ful di nobo, manera nos a hasi na Nort, anto duna un chèns pa e e aseguradonan yega einan. Pues en prinsipio e e e manera nos a palabrá den e akuerdo di kuido di 2023, Segun director di AZV, e sistema di dokter di cas a wordo fortifica manera a ser stipula den e plan di cuido 2023. Y como parte di estudio, dokternan cu a studia den region por participa den programa di IMSAN pa cualifica nan mes como dokter di cas na Aruba. Pero en general nos por bisa cu e e cuido di dokter cas ta conoce nos su fortificacion, manera cu nos a palabra den e den e e acuerdo di cuido di 2023, pero tambe e estudio tambe, manera nos sa cu parti di e acuerdo cu Hulanda ta cu Hulanda ta financia tambe pa e Dokternan ku a studia den region por partisipá tambe den e estudio di di dòkter di kas na na IMSAN. Mi ta ekiboká tin tres ta kuminsando e aña akinan e e estudio pa pa bira dòkter di kas. E ta tin su reto sierto momento pa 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 na IMSAN, pero ultimo no komand'é ku IMSAN ta bèk on track pa ku esaki. Tur ta dòkternan ku ta kumpli ku e e rekisitonan ku nos tin si. I tin dòkter si di di afó tambe, pero tin dòkternan ku ta ku a studia kila. Kasos tin e e e Arubeg indiká for di unda for di e paisnan i e estudionan ku mester tin bo por wòrdu registrá na Aruba. Anan respondé bisa wòrdu tin ku un parti ta habrí pa esnan ku a studia na Hulanda i un parti ta habrí pa esnan ku a studia na Aruba, ku tin un un pre-trayekto si promé ku nan drenta. Mirando e cantidad di personanan cu a ser legalisa, ta posibel cu AZV mester pone un dokter adicional den funcion. E POH tambe lo mester wordo rinforsa den e area aki. Sin embargo, segun director di AZV, Edwin Jacobs, tur cos lo cana bon na momento cu e impacto yega. Loke nan indica tin un tin un un ampliacion cu un na caminda y e fortificacion di e di e trabou di Dòkter Cas cu bo POH-no. POH tambe tin ku kita hopi trabou for e dòkter kas ku e trabounan rutinario di klientenan ku ta ripití por lo general. A e preshon seka e dòkter kas manda seka e POH. Te ku awor kinan te ku bisa aña pasá despues di un par di aña ku e kantidat di di asegurado no no a krese nos a ripará aña pasá nos tin mas o menos un 2200 asegurado nobo ku a bin aserka. Pa ku e e e. E personanan ku a ku haya un permiso den kuadro di e programa di fleksibilisashon, pa nan pa nan yega serka nos nan mester pasa por menos na senso. Einan ainda tin tin un proseso ku no ta kana no ta bai e kapasidat pa atende ku tantu persona asina, lo nifiká ku e nos ta risibí esei ta esei ta mester nos es por bienta ku Dimas por a a duna 4000 permiso e lokual a por a wòrdu prosesá na na senso ta yega bèk serka nos. Nos ta kere ku pa e aña aki ainda nos lo haya impakto grandi einan i pa komienso di otro aña nos lo nos amplia ku un mihor praktijk e aña aki kuminsá un ful ful nobo i Lo bo tin ku wak trobe unda ku nos a kuminsá ta bahando e kantidatnan di dòkter di pashèntnan pa dòkter di kas, esei ta lo bai ta oumentá un poko i nos lo keda buska solushon sierto momento pasobra nos ta konsiente di esaki pero pa lokual nos ta kere ku nos por nos por tin e aña aki sigur ta un mas aserka nos no por nos no tin bista ku nos lo haya un èkstra mas pero si na kaminda por haya un dòkter di kas mas èkstra sigur sigur nos lo kontraktá esakinan. Pasobra nos tin ku perkurá pa bo promé liña tabata fuerte. Fundashon Respetami ta forma parti di un vishon pedagógiko i tur aña ta enfoká riba konsientisashon. Spesialmente durante e temporada di karnaval, e kampaña ta enfatisá riba e importansia pa mayornan ta mas konsiente i kuida e muchanan i hóben durante e periodo aki. Fundashon Respetami, Micheline Maturin ta elaborá. Nos tambe ta forma parti di Vision Pedagógico, dus tur aña nos ta purba konsientisá komunidat tokante e diferente formanan di abuso di mucha, pero mas bien kon pa mantené e komunidat safe, dus foral e muchanan durante karnaval. E aña pasá nos a lansa e kampaña Karnaval Safe pa tur mucha i hóben i huntu ku e jingle. E aña aki nos a bolbe ripití esaki mirando nos a mira e importansia di esaki pa ripití i tur aña nos ta wak tòg wèl ku mayornan ta bin padilanti i òf komunidat i ta kon ta bisa trese nan keho dilanti ku tin muchanan ainda ta bai karnaval aunke esei mi no a wak di mi opservashon mi no a wak esei muchu mas dus ta nifikando ku e kampaña tin su efektonan. I pa ku esaki, por ehèmpel, Fundashon Respetami, nos ròl e awor aki ta bezig ta mas tantu konsientisá komunidat via diferente plataformanan, dus entre otro nos social media, pero tambe podcast, manera kiko ta e tipsnan pa mantené bo yu safe. Pasobra hopi biaha nos e palabra safe ta un palabra hopi grandi, dus nos ta purba di tòg Desifrá e palabra safe den e sentido ku, ok, safe por ta, por ehèmpel, si bo yu ta sinti kansá, e solo ta e solo ta kalor, e ta bisa ke bai kas, esei tambe ta konta komo safety, mirando ku nos komo adulto por wanta e e kalor, e e e hamber òf kome kiko ku ta na karnaval, pero e muchanan no. Anto, por ehèmpel, e palabra safe por ta tambe, nos a menshoné, por ehèmpel, na un podcast ku nos tabata djasabra ku a pasa, E muchanan hopi biaha na karnaval semper nos ta permití tur hende brasa tur hende. Dus nos no ta konsiente por ehèmpel ku nos tin ku pidi konsentimentu. Anto rei karnaval por ta un ambiente kaminda hendenan ku tin mal intenshon ku mucha lo por bin brasa e muchanan i por ta abo komo adulto ta pensa ah no pero ta djis un brasa inosente nos nos tur tin yen mirones dus nada no ta bai pasa pero sin sa ku esei por ta un oportunidat ku e mucha por pasa den un momento vulnerabel Vooral si bo ta siñando e mucha pa ta mas resiliente i bisa e palabra no, pero ata nos kinan ta na karnaval ta laga tur hende bras'é. Pero e rei ya kaba e muchanan no ta komprondé por ehèmpel ki ora si i ki ora no. Nan mester konsistensia, pero no tur ora anos komo adulto ta duna konsistensia. Dus esei mas tantu ta nos ròl, trese mas kampaña i tambe purba konsientisá mayor kiko kon safety por mustra pa mucha den diferente den un lens di un mucha. E laga nos continua cu nos noticia educativo titula E arte di baranca mas bieu conoci na mundo descubri na Indonesia. Sientífikonan a haña loke por ta e arte di baranka mas bieu konosí na mundo, un stèmpel di man den un kueba na isla Muna, Indonesia, ku ta datá di por lo ménos 67,800 aña pasá. Investigadornan ta bisa ku e pintura di man kòrá a wòrdu trahá dor di supla pigmento riba un man i stèmpel e riba e muraya di e kueba. E edat di e arte a wòrdu determiná dor di data kapanan di mineral chikito ku a forma riba dje, hasiendo e hayasgo aki mas bieu ku impreshonnan di man antiguo hañá anteriormente na Spaña. E deskubrimentu ta sugerí ku e promé hendenan den e region tabata ekspresá kreatividat simbóliko hopi promé ku otro arte di kueba konosí i e por yuda sientífikonan komprendé e migrashon humano tempran di sureste di Asia. I den nos notisia positivo, e título ta Italia ta hasiendo arte aksesibel pa hende siego. Manera bo skucha, Italia ta aumentando esfuersonan pa hasi su sitionan históriko i di arte mundialmente famoso mas aksesibel pa hende ku ta siego òf tin vishon limitá. E gobièrnu i organisashon kultural ta agregá karakterístikanan manera modelonan táktil, bòrchi di braille, Guianan di audio, deskripshon ku kódigo di QR code i réplikanan di bas-relief pa asina bishitantenan ku limitashon visual por eksperensiá arte i historia atraves di toke i zonido. Siudatnan manera Pompei i Florence a aktualisá nan wèpsait ku guianan aksesibel pa yuda bishitantenan siego i desabilitá Eksplorá atrakshonnan klave i museonan ku ta ofresé informashon detayá di aksesibilidat. Tur tambe ta wòrdu adaptá pa ofresé eksperensianan sensorial, inkluyendo ritmo mas slow i métodonan kreativo pa yuda hende konektá ku puntonan di referensia ku nan no por mishi kuné direktamente. Un ehèmpel notabel ta e Museo Omero na Ancona, un museo táktil kaminda bishitantenan por mishi ku tur obra di arte, yudando nan komprendé piesanan dor di sinti nan, mishi ku nan. Defensornan ta bisa ku e aserkamentu aki no solamente ta honra e derechonan di personanan ku desabilidat, pero tambe tin un bon sentido ekonómiko, ya ku hopi biahero di edat tin retonan di mobilidat òf vishon i hopi biaha ta biaha ku kompañeronan pa pa bai huntu ku nan. Dus no solamente e ora pa e persona mes, sino esnan ku ta kompañá nan. E ora klaro tin un sentido tambe, un bon sentido ekonómiko pa nan. Esaki nos por mira ariba tambe riba nos stories di 90 grado. Bo por subi ariba nos Instagram y ariba nos Facebook. Caminda bo por mira tambe ariba nos story cu nos a comparti e storia aki pa bo tin un tiki mas miho bista di kico nos ta papiando di dje. Y esaki tabata nos noticia positivo awe. Arte accesibel pa hende ciego. I kòrda tambe ku Cuts and Curve tambe tin paketenan aksesibel pa bo, pa asina bo por disfrutá di bo gym, sea ta na San Nicolas, na Seru Patrishi, Cuts and Curve ta enan pa bo. I tambe New India Assurance ku seguronan tambe, diferente seguronan pa bo trankilidat. I CMB tambe ku de Florin Card efektibo ku ta bo tarheta di kompras lokal. Oyentenan masha masha danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas de noticia. Nos ta ei mañan atrobe manera semper diesesor di merdia akinan na kanal 90. Ku desi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Derks. Pasa un dusha tardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in.